أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Лекха волчу АллахӀа Ӏазза ва Джалла аяташ чохь боху: الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. Ийман диллина болчу нахана, нехан, АллахӀе ийман диллина, цуьнан пайхамарийн тӀаьхьабезна болу нехан, церан вали, цара гӀо лоцург, церан верас, цаьрга хьош верг, иза АллахӀ ву боху. Ша ву цаьрга хьош верг. والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت. Амма керстанал дина болу наха, АллахӀица ийман ца диллина, цунна керстанал дина болу наха, церан авлияаша, цара гӀо лоцуш берш, цаьрга хьош верг мила ву? Иза шайтӀа ду церан. Хьошам дац церан, делахь уьш Ӏехош. Цара гӀо лоцург шайтӀа ду, тӀагӀут ду. Кхузахь тӀагӀут лууш дерг шайтӀа ду. Имам Ибн Къаййим, Дала къинхетам бойла цунна, ат-тӀавагӀитул хамса аьлла цо. ТӀагӀуташ пхиъ ду. Царах шайтӀа ду, шариӀатаца деш, кхечу шариӀат доцуш, кхечунна хьукам деш верг ву, шен Ӏибадат деш волу цӀуш ю. ТӀаккха кхин. Цара хӀун до оцу тӀагӀуто? يخرجونهم من النور إلى الظلمات. Цара нурера, ийманера, Ӏилманера, ийман, Ӏилм, иза нур ду-кх, оцу нурера боданашка арабоху, боданашка буьргу цара уьш. Куфралли, керстаналли, жахӀлалли боданаш бац, цу боданашка буьгу уьш. Амма ийман дина болу нах АллахӀо уьш бӀостанехьа, вай хьалха ма-аллара, зулумат, боданера, керстаналли боданера, жахӀлалли боданера нуре буьгу уьш, ийман нуре, Ӏилман нуре буьгу уьш. ШайтӀано уьш бӀостанехьа буьгу. Галбо цо уьш, тилбо цо уьш. أولئك أصحاب النار, уьш жоьжахатин охӀла бу хьуна уьш. Оцу шайтӀано нуьрера бодане буьгуш берш. هم فيها خالدون, жоьжахати чохь уьш хир бу хьуна массо а хенахь цӀиллиг цӀа хьала ца бовлуш. АллахӀа ши тоба хьахийначул тӀаьхьа, ийман, Ӏилман тоба, керстан, жахӀлан тоба, шайтӀан тоба, шен тоба хьахийначул тӀаьхьа, шина тобана масал далийна, ши масал далийна. ХӀора тобанна цхьацца далуш. ТӀаккха боху: ألم تر, хьуна ца хаьа, хӀай Делан элча, боху АллахӀа. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه. Шен и тӀогӀут, цу хенахь хилла волу, цуьнан майралла ца го хьуна, боху цо. Аца вай ИбрахӀим-пайхамарца къийсавеллера-кх. في ربه, АллахӀан рубубиятехь, массо а АллахӀ кхуллуш верг, кхобуш верг, ризкъ луш верг, Ӏуналла деш верг, шен халкъ АллахӀ хиларехь, и цхьаъ хиларехь къийсавелла-кх иза. Къийсалуш хилла-кх иза. أن آتاه الله الملك. И хӀунда къийсавеллера? АллахӀа шена элаллий, паччахьаллий шена делла дела. Кураллина тӀехваьлла хиллера иза. ТӀаккха: إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت. ТӀаккха цунна ИбрахӀим-пайхамарс билгалдинера цунна АллахӀан сифаташ. Ша аьллера цо цуьнга: «Сан Дела мила ву?» аьлча, ша ду халкъа, и кхуллуш верг ву сан Дела, юха уьш долуьйтуш верг ву-кх сан Дела. ТӀаккха вукхо, а тӀогӀуто аьлла хиллера цунна, а тирано: قال أنا أحيي وأميت. Со ву-кх стаг, сайн лиъниг денна во ас, сайн лиъниг ве ас, сайн лиъниг, сайн дагадеаниг ве олий, амр до вуьйту ша, сайн дийна вуьту дагадеаниг дийна вуьту ша аьлла. Иштта хуьлуш бу иза, тӀогӀуташа шайн куралла, шен массо а мега-меттехь, ша хӀуъа дича, шен амр чекхдолуш хилча, цунах куралла йой цо, Ӏовдал хуьлу уьш. ИбрахӀим-пайхамарс далуш, АллахӀа стаг кхул муха кхул, стаг денвар муха ду, кхоллар ду-кх цуьнан берахула воккхале, цул тӀаьхьа иза хан дӀайо валийтар. А цо хьанца нисдеш ду и шен Ӏовдалалла, шен Ӏехаваларо, шен сонтало, шен куралло хьекъалш дӀадаьхьна хуьлу и тӀогӀуташ. Цундела хӀуъа юьйцу цара, шайн уллехь болчара, царна уллехь йолу и хӀуманаш царна магадо дела ша дерг, цунна реза, цунах кхоьруш мел дерг магадо дела, иштта Ӏовдал хуьлу иза. ХӀунда ша дика шен мегаш, ша дӀа мел аьлла чекхдолуш хилча, ша нисван стаг воций, нисван стаг воций, ша мел Ӏовдал ма аьлча, и бакъ аьлла ша маьлча, иштта Ӏовдал хуьлу и стаг. Иштта со ву-кх стаг денвеш аьлла, сайн лиъниг дийна вуьту, сайн лиъниг вуьйцу. Иза ду-кх стаг денварий, стаг вийрий аьлла. Башхалла ма ю стаг денварий, стаг кхолларий, стаг дийна витарий. قال إبراهيم, тӀаккха ИбрахӀим-пайхамарс цунна кхин а чӀогӀа бух балийра цунна, хьуджат ялийна цо: فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب. Баккъала сан Дела вуй, АллахӀ вуй, цо малх хьалаболуьйту, малх балехьара. Ахь балийта иза, хьо Дела валахьа, малх бузехьара хьалабалийта тӀаккха малх аьлла. فبهت الذي كفر. И керстанал диниг цецваьккхира цо, цецвелира, хьерий хилира, ша хӀун ала деза ца хууш, виснера, дӀалекънера. Ӏовдал ма ю. Ӏовдал ца хилча, цо хӀуманаш дуьйцур ма дац. والله لا يهدي القوم الظالمين. АллахӀ ша нисдеш ма вац зуламхой. Зулам деш болу нах ша нисбеш вац боху. ХӀунда нис ца бо цо уьш? Я тавфикъ ца ло царна. Шен некъа тӀе бовла тавфикъ ца ло царна. ХӀунда аьлча уьш, цара зулам до дела, уьш тӀехбовла дела. Шайн магийначул а. Уже Ӏийса хиларехь, доза хадим болу нах бу уьш, тӀогӀут ду иза. ТӀаккха боху АллахӀа: أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها. ТӀаккха боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла: хьуна хиарий? Я хьуна хиарий? Масала, цхьана юьртана тӀехволуш волчун масал деарий хьоьга? И юрт тхьовнаш охьаэгна, пенаш охьаэгна, чохь мел верг велла, цхьа тиш, къиза, кхераме йолуш оцу юьртахула ша тӀехволучу хенахь, цецваьлла, аьлла-кх цо. Дукха кхераме долу, дукха къиза хьал долуш. قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها. АллахӀа хӀара нах денна муха бийр бу те? ХӀара денна дӀа муха хӀоттур ю те хӀара юрт, хӀара юьртан охӀла ю денна дӀа муха хӀоттур, оккхал хӀаллакьхилчул тӀаьхьа? Аьлла-кх цо цецваьлла. Цецваьлла аьлла хилла цо. ТӀаккха АллахӀа хӀун дира? فأماته الله مائة عام ثم بعثه. ТӀаккха АллахӀа валийтира иза. Вала велла 100 шар чохь Ӏиллира иза. Цул тӀаьхьа денвира цо. Юха чу сакхваьллара цо. قال: كم لبثت؟ ТӀаккха АллахӀа цуьнга хаьттира: «Хьо велла мел Ӏийна хьо?» аьлла. Мел Ӏийна хьо аьлла, хаьттина хилла цуьнга. Цо аьлла: «لبثت يوما أو بعض يوم». Цхьана дийнахь наб бина техьа ша аьлла, ша наб бина моьттуш хилла цунна, я цхьана ах дийнахь Ӏийна, дийнахь цхьа дакъа Ӏийна техьа ша аьлла. ТӀаккха хьо мел Ӏийна, цо тӀаккха АллахӀа боху цунна: «بل», муххале иштта дац цуьнан хьал, хӀетаг. «بل», муххале, «بل لبثت 100 عام». Хьо висна хьуна, иштта велла Ӏилла хьуна хьо 100 шар чохь. «فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه». Хьажал хьан яа, юург а хьоьгахь хилла йолу, хьоьгахь молуш хилла ерг а, юург мерг хьажал хьайн, хийца ца елла хьуна иза. «وانظر إلى حمارك», хьайн вириг хьажа, хьо тӀехь вогӀуш хилла долу вир, цуьнан хьоле хьажа. «ولنجعلك آية للناس». Нахана хьох аят йийр ду ша, къеггина билгало йийр ду ша нахана. ТӀаккха хьайн делла долу вириг хьажа боху, хьох нахана билгало йийр ю ша, нахана къеггина, нахана хир йолуш хьох. АллахӀан ницкъ, стаган денно АллахӀан ницкъ мел бу боху нахана хуур долуш хьоьга хьажа. ТӀаккха боху: «وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما». Эца хьайн делла долу оцу вирийн даьӀахкаш хьажа, екъаелла, дӀасайевлла, гена-гена йойла-кх уьш. Царна тӀехь жижиг долчу хенахь гӀарчӀ уллехь лаьтташ ма хуьлу уьш. А стаг, а еллачул тӀаьхьа, яхкаеллачул тӀаьхьа жим-жим дӀасайолуш йолу, уже ирахь ца лаьтта уьш, охьаэга уьш. Вовшах жижиг хьаса бац цу тӀехь латте. ДӀасайевллачул хьажал оха юха шен метта тӀе мо яло. Цул тӀаьхьа царна тӀе жижиг муха дугӀу оха. ТӀехула жижиг иштта бӀаьргаш хьалха нисделла, даьӀахкаш шен метта дӀа а хӀиттина жижиг, АллахӀа тӀе жижиг а доьттина. Дендина-кх цо иза. ТӀаккха юха чу са а далийна, дендина дӀахӀоттийна-кх цо. И шадерг шена гинчул тӀаьхьа кхетта иза. БалгӀах кхетта, тӀаьхьакхиъна. «فلما تبين له», шадерг шена билгалдаьлча, «قال», цо элира: «أعلم أن الله على كل شيء قدير». Цо АллахӀан ницкъ, АллахӀан къудрат, ницкъах шена бевзинчул тӀаьхьа цо элира, мукъарло деш: «أعلم», суна хаьа-кх, АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву аьлла. ТӀаккха цунна бусалба нах оццул волу АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш волу, муха дийр дац цунна Ӏибадат? Муха кхоьрур вац цунах, муха хьасталур вац цунна, муха муьтӀахь хир вац цунна? Муха вехар вац цунна хьукамца, шарӀица? Муха везар вац цу ваийтина пайхамарийн тӀехь? Муха лаьттар вац суннат тӀехь? Ӏеса муха хир ву? АллахӀ ца кхоьруш, тӀагӀутех кхоьру муха кхоьрур ву? АллахӀе дош, АллахӀе шарӀ дӀа а теттина, тӀагӀуте дошна кӀелахь муха соцур ву? Оха дийцар хӀун гойту вайна? И тӀагӀут шен хьал а гойту вайна, бусалбанийн хьал а гойту вайна кхузахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийсонан тӀе пайхамар шен, пайхамар муха хилла тӀагӀутаца? Намрудица цо къамел муха дина, оха дийцарш гойту вайна. АллахӀна тӀетовжа хила везаш ву стаг. АллахӀе долчун оккхала цунна ницкъ, цунна шадерг дагадаийта деза цо. АллахӀ мел воккха ву, АллахӀ мел сийлахь лекха воккха ву. Ницкъ болуш дагадаийтинчул тӀаьхьа, тӀаккха хуур ду цунна, и тӀагӀутехь берг мел ницкъ бац. АллахӀ хьуна зуьйш тӀехӀоттийна ву хьуна. Хьо АллахӀна Ӏеса хила мегар дац, нахах кхера а велла. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Ӏеламнаха ма-аллара, пайхамар хьадис тӀехь ясту цаьрга. АллахӀ кхоьллина долчун муьтӀахь хила йиш яц, АллахӀна Ӏеса хуьлуш. Дала, пайхамар ву и деш мел ву. Зулам цо деш валахь, иза дехни тӀехь цо зулам далахь, цунна муьтӀахь хуьлу вай. Амма дин чу араволуш хӀуманаш и лелош валахь. «إلا أن تروا منه كفرا بواحا», аьлла АллахӀа. Шуна цунна билггал цуьнгара куфр хьагахь, и куфр билггал даьллачул тӀаьхьа вай цунна гена довлу, вай цунна муьтӀахь ца хуьлу, вай цунна дуьхьал тӀом бо тӀаккха. Иза дӀаваккха вай. Ткъа цул хьалха и шариӀатца хьукам деш мел ву, бусалба нах ларбеш мел ву, керстанашца жихӀад деш и мел ву, шариӀат хьудуд чу дӀахӀиттош мел ву, цунна зулам дан леш валахь иза, вай цунна муьтӀахь хуьлу дукхахболу Ӏеламнехан мазхӀаб ду. ТӀаккха окху тӀера Ӏеламнаха хьахийна пайданаш дуьххьала, уггар чӀогӀа ийман охӀла хьакъасташ дерг хӀун ду? Уьш массо а хенахь хуьлу-кх, нийсонан тӀехь хуьлу уьш, шаьш хӀун дан деза хууш хуьлу уьш, бӀаьрзе ца хуьлу уьш. АллахӀ луш ю царна. Делера нийсо хуьлу цаьргахь, Делера, Дала пайхамар хӀун боху хьовсуш. ТӀаккха Дала пайхамар Къуръан чохь шадерг ма ду, дин чохь массо а меттехь цхьа а хьуна билгалдаллалц дитина хӀума ма дац. Шен дуьненан хьолашкахь, белхашкахь, эхартахь долу белхашкахь нийсо хууш хуьлу уьш. Иштта ца хуьлу керста олу, кафирш иштта ца хуьлу. Уьш тилла хуьлу массарна. Царна шен дегӀан лаамашкахь шен Дела ву цара. Шен дегӀан лаамашкахь дезарг хьалатоккху цара. ШолгӀа. Уггар чӀогӀа стага тӀехвалар, Дала магийначул. Иза Ӏеса хилар, Ӏеса волчу стаг хӀун ду, шегахь болу ницкъах Ӏехавалар ду иза. Шегахь долу элаллех Ӏехавалар ду иза. ТӀаккха шен баккъалла долу хьалаха бӀаьрзе хуьлу иза. Ша баккъалла мила ву, ша мел гӀийла ву, ша хӀумма йоццу ца хаьа цунна, ша къаьхьа ду моьтту цунна. КхозлагӀа болу пайда. АллахӀа вайна магадина-кх, шарӀ дина-кх вайна, ахӀлул батӀил, галбевлла болу нах царний, цара царний къовсадала. Билгал, бакъо билгалъяккха магийна вайна. Церан тилла хилар, церан галбевлла хилар, уьш харцонна тӀехь хилар билгалдоккху вай цаьрца царний. ИбрахӀим-пайхамар муха хилла, Ӏалайхиссалам, шу паччахьий царний, тӀогӀутий царний, цо муха дина къамел, муха билгалъяьккхина цо, шен ницкъ кхочуш барамехь. ДоьалгӀа дерг, АллахӀан ницкъ мел чӀогӀа бу-кх вайна. АллахӀан цхьа хӀума тӀехь цу ницкъ ца кхочуш цхьа хӀума дац. Цундела велла волу стаг ден ву АллахӀан цхьа а хила дац иза. Вай кхоьлла кхоьллина. ХӀума йоцчунна вай кхоьлла кхоьллина. Стигланаш, лаьттанаш, оцу чохь мел долу Ӏалам ша кхоьллина, Ӏаш ву АллахӀ, Ӏаш волу АллахӀ. Цунна цхьа а хила дац стаг вий къематдийнахь ден ву. Лекха волчу АллахӀа, АллахӀ ийман тобанах хуьлуьйтийла вай. АллахӀ вайга хьожуш долу тобанах хуьлуьйтийла вай. Лекха волчу АллахӀа лардойла вай оцу шайтӀан гӀоьнчех хиларех, шайтӀо тиладинчарех хиларех. Лекха волчу АллахӀа пайхамаршна тӀаьхьахӀиттинчарех дойла вай, пайхамарийн хилла болу некъа тӀе дӀадаханчарех дойла вай. ТӀогӀутийн некъа, тӀогӀутан тӀаьхьахӀоьттина, цунах Ӏехавелла, цунах кхеравелла, АллахӀана Ӏеса хилчарех ма хуьлуьйтийла вай. Лекха волчу АллахӀа массо а хенахь хууш хуьлуьйтийла вай, АллахӀан мел чӀогӀа ницкъ бу, мел чӀогӀа сийлахь лекха воккха ву иза, цунна муьтӀахь долуш, цунах кхоьруш долуш, цунна хьастаделла долуш, цунна цхьаьний бен лайш долуш, цунна хьалха бен охьатаьӀна доцуш хуьлуьйтийла вай. ТӀогӀут валахь, Делан мостагӀчу шога хуьлуьйтийла вай. Царна дуьхьал латта ийман, собар, доьналла а, майралла а лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.